Ib tsoom phooj ywg, tuaj thawj zaug txog ntua ntawm pas taus no, lawv hu pas dej taus, pas taus sab npua qab teb no, sab npua qab teb sab Thaib yog sab twg li tsis paub li. Mus thaij nkauj kawg ib tsoom phooj ywg na. Mus thaij nkauj kawg nkaus kuv coj nej mus saib qhov dab tsi no. Tab tom thaij duab tag zog, tab tom thaij duab tag zog. Ub no dab tsi ne? Kheej fais no ib tsoom phooj ywg, kheej fais no lawv muab xov tsis pub neeg kos sab hauv no. Pheej xam. Ub, qhov no zoo nkauj kawg. Zoo nkauj, zoo nkauj, zoo thaij nkauj kawg. Yog tom tuaj yus txom txom nyem ces tsis muaj tsheb loj nrog luag caij li na. Nkauj pom ces coob li coob nkauj. Pas khawj ntawd ni na. Khuam no ntawd tus khuam. Thawj zaug tuaj txog pas khawj ntawd. Sab no nws yog thiab, tab sis ntawm no tsis yog ntawm plawv, yog ntawm plawv thiab tsis paub yom. Ces nkauj mas pais mus los los na, tej no ces lawv mus nrhiav noj nrhiav haus ces mus los los na. Nkauj mus los na tej no. Ntawm no yog cov fais tas twb los thaij, tas twb los thaij, rov qab los thaij dua nej saib na ib tsoom phooj ywg. Sab no pom pem deb dua, sab no pom pem puag tid, sab no pom, sab no pom pem deb dua, sab no pom puag tim ub puag tim qab ntug tid. Peb twb ncig mus, peb twb mus puag tid los tab sis mus tsis pom qab yog mus qhov twg, mus tid tsis zoo nkauj, mus ntawm no ces qab los ntawm no. Nkauj ces mus mus los los no, mus nrhiav noj nrhiav haus laij noj haus dej yom. Lawv nyob no ces lawv kuj caij nkauj mus khwv noj khwv haus yos noj nrhiav noj puag tim tej no. Ntawm no luag lub zos hu hais tias Thaj Laj yom. Thaj Laj no thov txim na, txawm yog nyeem tsis meej los thov zam txim ntau yom. Yeej tsis paub ntawv Nplog thiab nyeem tsis meej los nej lam mloog na. Lub zos Thaj Laj, lub zos no zoo nkauj kawg nkaus no ib tsoom phooj ywg. Sab yuav mus qab teb tej ib txhia yeej paub zoo tab sis nyuam qhuav loj nyuam qhuav ncig tuaj txog teb chaws no yom. Thaum kawg no ua tsaug ntau ntau tag nrho rau cov pab txhawb nqa kuv na.